En este video presentaré las 100 ciudades más pobladas de North Carolina y el sonido fonético de la Y, en inglés Y. El fonema que representa la I, su pronunciación en inglés siempre será como la I latina que usamos en español. Veremos algunos ejemplos usando la I. Por ejemplo, en la palabra yellow, el sonido de la I sería como la I latina que usamos en español. Yellow. En la palabra Y sería Y y en la palabra day sería they. Ahora las 100 ciudades usando todos los sonidos fonéticos del idioma inglés. Charlotte, Raleigh, Greensboro, Durham, Winston-Salem, Fayetteville, Cary, Wilmington, High Point, Concord, Asheville, Greenville, Gastonia, Jacksonville, Rocky Mount, Huntersville, Chapel Hill, Burlington, Rockfish, Kalnapolis, Morrisville, Wake Forest, Wilson, Apex, Holly Springs, Indian Trail, Salisbury, Fuquay-Varina, Monroe, Goldsboro, Gardner, Cornelius, Newberg, Sanford, Morrisville, Matthews, Statesville, Kernersville, Thomasville, Asheboro, Clayton, Mint Hill, Leland, Shelby, Clements, Scarborough, Sarah, Kingston, Lexington, Boone, Caballero, Lamberton, Harrisburg, Elizabeth City, Lenoir, Mappen, Hope Mills, Pinehurst, Mount Holly, Morganton, Graham, Havelock, Maryville, Albemarle, Sterling, Hickory, Erin, Davidson, Renal Rapids, Hendersonville, Henderson, Laurenburg, Belmont, Coral Creek, Reidsville, Henderson Creek, Leesville, Burlington, Newton, Irland, Wendell, Pineville, Winterville, Winsville, Washington, Roseville, Hillsborough, Oxford, Smithfield, Lincolntown, Tarboro, Mangy-Erie, Cherryville, Rockingham, Gibsonville, Capilla Wesley, Alden, Avery, Dan, Gannabry.